Dilojon Sapha Sing Terang arong along Karbi Anglong Women Justice Forum aro keseng lapen cheroktok amei kepaman pon. Arkoi niphai thomkep arni lakha ingkoi ra hini Sarupathar MAC constituency angkang arlo Dilojon Sapha Sing Terang arong along Karbi Anglong Women Justice Forum, KAWJF aro keseng pon lapen cheroktok amei paman ponlo. Labangso ahut KAWJF aro keseng lapen cheroktok amei along KAWJF tiripi pen Violet Beypi Mephi, Pramila Terangpi Konchuntang, Lovely Killingpi, Milika Kropi, KAWJF Bokajan District Committee Sika Terangpi Dun Mephi lapen Sapha Sing Terang arong asar riso basa lapen penang anso arlo atum ta chetongdunlo. Sonsi Violet Beypi Mephi KAWJF ahin pen jasemet so arlo atum aphan penang an ardi doklong alam than lasonsi so arlo atum methang hemtun kachelangdun a-osomar cheraikom nangji, so arlo atum a-ot mesen nangji pu aputhak rong asor atum aphan than ponsi Sapha Sing Terang arong KAWJF aro keseng lapen cheroktok amei kapaman pon mesen pen pachun pon. News Desk Report, Time News Diphu. Aphrangsi media sorti atum aphan kardom pilo. Itum ladak Sapha Sing Terang arong along Bokajan District Committee, Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen dak aphrang aphan keseng pon amei along chetong pon. Pini apor abangke nelitum dak damtang December chiklo nelitum Bokajan District Committee abang seng ponlo, Karbi Anglong Women Justice Forum. Pen pini abangke dak Sapha Sing Terang arong Balipathar, Sangti Hidi along dak ako sub branch nangseng ponlo. Lasi pini labangso sub branch keseng along nangkachetongdun rong asar, rong asar do, lapen social worker atum do, lapen itum Diphu Central Committee pen sitame nangchetongdunlo. Si ladak sub branch pini keseng along penang an so arlo atum dolo. Alangtum aning kehang khei aphan pen chenglok, hamphang kemesen aphan alangtum akar-i dosi labangso branch kesengji pu aning hangsi itum aphan chotha pon pen pini labangso branch along pen seng ponlo. Si alanglitum aphan bidi sore pen chenglok pen khei Karbi Anglong khei aphan kadokave along sitame kachesong pon thekji aphansi labangso asong parjap ponlo. Si labangso asong pen ajoksi labangso arong angkang mate labangso district along sitame prekjam akesung along pen ke alanglitum pensi akerap mate kachesong pon rapetji aphansi pini pen abangke alanglitum aphan bok ponlo. Lasi alanglitum along humri dam me, kenangji ason an lapen kachirap siroiji ason do pu te alanglitum pen humri dam melo. Kadokave kesung do-an sitame khei jati dhorom si pupe pin pen sitame itum akesung abang cherap pon longpo. Halalo. Lapen laso along abangke non abangke itum so arlo asong pen ove kimi atum aphan penang an ke itum tovar keme ja pon nangpo. Lapen than pon nangpo. Hormu kecho kecho, hormu kecho no kecho me lahai sitame, lapen penan sopo sitame kedodap lahai aputhak sitame awareness pen chenglok rong rup kachesapha lapen methang hem hamphang aphan lapen khei longri along an sitame alanglitum pen sitame kachesong pon cheng ponpo. Nelitum Central Committee ahin pen ke nangtum nanglo lamthe chepachinidunlo. Tangte non malom la sarpimar anglok ba sarmar anglok anparke korjang atum jasemet kangbo laso aputhak nangtum pine than ponji do ma? Sarpimar anglok kangbo okarjang atum arta kave atum kedamthap, konane dampon nangcheleledet, sarpimar anglok atum tame methang asomar chibi kangkokpo, konane dunjui, konane kachongdar along punon, ba konane ahemtun hejanjan angbong dunjui do, lahai abangke itum aning, netum matha ateng pote aning kehang atum papleng. Lasi laso ahava abang mate atomon abangke itum methang pensi pavir nangji. Pulo pulote dak dopiklo itum lahai abangke. Non adin akai ke mobile, anuttin tame mobile so ot krai. Katai sonlo. Itum mobile ke lang thekser te akimi ason ansi itum aphan nangbipi. Ladak ke charli non pu adim ta dolo, lapen charli nangne pu abostu anta itum aphan dak dolo. Tame itum ke chinikrang theklok pen bang charli rong. Ketheklok pen la heno pu bostu itum phar thekthe, akimi pu bang itum phar thekthedet. La ta isonlo. Lapen iroi abangke itum crisis. Itum crisis pik apotsi nonke kaselet. Kaselet pen ejimani. Tangka kejoi pen longte pu abang non asetin nami itum matharong. Kam klem selet tanglo, longle phelang do ta kheti bari bacho kepangchuri aning hanghe. Lahai mobile pen po chingkitap chingkipru po lahai pensi tangka kejoi ke kiri aphansi ning hangrong. Laso apotsi itum ke methang ahem phang pen chenglok, rong rup pen chenglok, lahai sarpimar kanghu ta lahai ta dobaret. Athe facility pipedet apotsi monit atum klemjamlo, lasi lake crisis apotlo. Lasi lake council pen non, government pen non, anuttin aphan sitame mate arongtin aphan sitame isi apor mate busy, anuttin aphan te, aphu mane di busy pireplo pote lahai tovar mathathedetji. Tame tangka konat pen lo tangka. Hajira dun, hajira dun thai ave, hajira dun chit, hajira kipi poisa ave. Monit atum pilo klempo. Athema sorkar along poisa ave rat aphan panong aphan. Laso apotsi anuttin tame klemjamlo. Klemjamlo, laso klemjam along pensi lahai no tovar abangke pinsomar non, arlosomar non, ove kimi atum non damronlo lake. Lasi labangso a crisis jongsi lapen lahai a-otlang no tomon along no jongsi pavirji pote itum government pen akacherap rat pen thepik asai deng nangji. Lalo pulote itum hako ko ason ke itum lahai arjulongle bang alongsi itum ke arjulong tok. Konane video, konane phone lahai ke itum theklong tok. Seta pini arni lahai asai langno an ke ehem thikup alongsi non ke dokoklo. Lasi ove kimi atum aphan kapachingthurji tovar kemejaji pulote itum lahai abukhai itum Karbi Anglong sitame government pen, lapen council pen sitame thedung thedung akam monit aphan kapachongdat kapachotolo adim do thik pinangpo. Hala lo pote tu lahai ke automatically methang methang masi tovar keme vang lang. Ta non ason itum crisis pulote lake dopik lake aphrang itum ke sungpo-olang. Lapen lahai ke aru le nep, aru le ingsai ta lake chihungrong bo lake. Halasi neli puji. Shon. Non malom ove kimi atum drugs kecho pen kangri kangkrang mate overdose pen ta ajahak atum ke kithi kejang ta dopiklo si. Halatum aphan nangtum pis ni, kemesen, atovar mate isi, kepachini mek je api apo atum aphan isi alamthe mate message pi kangtung ason do ma? Drugs kecho, hor kejun, arki lahai bhang kemong, kani kemong lahai awareness ke ne kedambomlo. Ta lake dam seta kedam pen le asomar atum kachelari lapu kali lake. Amethang parents atum api apo rong asar pen chenglok, api apo atum pen chenglok, tebok terai kethe keding atum pen chenglok kacherap ave pute la ta virun edeji. Kosonsi non itum ingdang ret pule pudamlo pulote, muhet jong non itum nangkarju song thaksi sarmar sarpimar kachekarap. Api apo atum jongsi lahai asai langno than pulote asomar. Lalo, aphrangsi kedamtang, Matijong achiklo tarik 12 along, arni sitame nelitum dak Bokajan District, Women Justice, Karbi Anglong Women Justice, sengponlo, lasi pini ke adunthu, dak Saphasing Terang arong along sitame nelitum labangso aro matangte Women Justice, Karbi Anglong Women Justice aro matangte sub branch nelitum dak Saphasing Terang along sitame, arong along sita sengpon. Pi aphuthak si pini kachingki chethan ponlo. Pini nelitum kachingki kachethan pon abangke lalo dak ilitum Karbi Anglong sitame ilitum arongtin matangte ahem ahumtin along sitame so-arlo atum kosonsi keklem kedamji ma, matangte iphrang so-arlo atum kosonsi kacharjap thekji ma, ikeng kam kachejor kemeji lapen emethang a-ot adur pen danglok lapen emethang asomar hemtun kadokave ke kachingki ke mate kachelana pon thekji aphansi nelitum laso aphuthak si chingki chethan pon. Keseng pon nangji arong dolang. Do-olang nelitum. Pachetang kelang non amat ke nelitum arong arong sitame keseng ponji aphansi nelitum chesik pon. Tangte penang an social media along kachethang non malom la, sarpimar anglok ba sarmar anglok atum phone aplang kethe ke-ot krai pen, isi latum lapuson akeng kam langno chijor haihui aphuthak nangtum pi step deng ponji. Lalo nelitum sitame methang so-arlo aphan ke chelang nangkok apotsi un-an thek-an pen ke kedamtang arni sitame nelitum laso aphuthak abang a-ot langno pen kachelar nangji abang ke nelitum penang an along sitame chingki chethan ponlo lapen chipare chipheleng ponlo, lasi non sitame kevangji lang arni sitame lahai a-ot langno keklem along abang ke nelitum, kaiketa cheroktok pensi dodunlo. Tangte non la ove kimi atum. kachingki ahormu kerim aputhak nanglitum as a guardian mate api po pu hisap pen kopine step dengponji ason matha do ma? Lason sitame osomar arta kave pen kecho kejun ahok ave, mane abangke araki kecho pen kopine api apo aphan pisungdet, lason ta dopiklo nelitum ketheklong. Lasi lahai aphuthak along sitame kachingki dunlong matangte kipu dunlongsi ke-onglo. Lasi lahai jongsi theklong lok lang, non ta theklong bom lang pute nelitum sodak pen kachingki kachethanji aphansi kaike tame apor enlo.